Bete im Namen Jesus. Bete im Namen Jesus. Bete im Namen Jesus. Bete im Namen Jesus. Prie, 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 prie. On est venu pour la prière. On est venu pour prier. Priez. Père, nous te glorifions, bénissons, exaltons, célébrons, honorons. Nous te disons merci pour la grâce que tu nous donnes, pour la paix que tu nous donnes, pour la sagesse que tu nous as donnée. Sois notre Dieu, notre roi, notre Père. Sois la puissance de notre vie. Guide-nous, Seigneur. Oh Père, tu as dit ta maison va être appelée la maison de la prière. Wir sind hier, weil du Herr und Gott bist. Du bist hier, weil du regierst, Jesus. Wir sind hier, weil du sprichst. Halleluja. Heiliger Geist, danke, Herr. Danke für deine Gegenwart. Danke, dass du da bist. Danke, dass wir dich preisen, loben dürfen, Herr. Danke für deine Gegenwart. Danke, Jesus, für den Heiligen Geist. Danke, dass der Geist da ist. Halleluja. Danke, Heiliger Geist. Der Herr sei gelobt. Halleluja. Ich möchte, dass du den Herr siehst. Guck ihm an für alles, was er getan hat. Das ganze Jahr 2021. Das ganze Jahr 2021. Oh, ich kann nicht mehr oder viel mehr nur sagen, danke. Je ne peux rien dire que merci. Danke. Merci. Danke, lieber Gott. Merci, Père. Danke, Vater. Merci, Père. Für deine Liebe zu uns. Pour ton amour envers nous. Danke, Heiliger Geist. Merci, Saint-Esprit. Für deine Unterstützung. Pour ton encouragement. Danke, lieber Gott. Merci, Seigneur. Dass du da bist für Parce uns. que tu es là pour nous. Und du hast uns Gutes Tu getan. nous as fait du bien. Und heute, Jesus, Et aujourd'hui, Jésus, wir wollen, dass deine Gegenwart nous voulons que ta présence noch stärker erscheint in diese Ort. puisse encore apparaître puissamment. Dein Gegenwart, Ta Heiliger Geist. présence, Heiliger Geist, Saint-Esprit. wir brauchen Nous avons besoin deine Gegenwart in diese de Ort. ta présence dans Es ce gibt lieu. niemanden anderen, Il n'y a personne d'autre der uns bringen kann, qui peut nous der ramener, in uns leben kann, qui peut vivre en nous, wenn nicht der Heilige si Geist. ce n'est que le Wer Saint-Esprit. denn sonst? Qui encore? Oh, das ist eine Geschichte vom Herz zu C'est Herz. une histoire de cœur à cœur. Danke, Jesus. Merci, Wir Jésus. wollen in deiner Anwesenheit bleiben, Nous voulons demeurer dans ta in présence. deiner Gegenwart bleiben, Demeurer dans ta dass présence. du dich zeigst heute Que tu te Nachmittag. montres à nous cet après-midi. Wir wollen dich sehen, Nous voulons Jesus. te voir, Wir Jésus. wollen dich preisen, Nous voulons Jesus. te louer, Dass die Jésus. Welt weiß, Que le monde wenn sache wir leben, que tu vis. weil es gibt einen Jesus Nous Christus. vivons parce qu'il y a un Wenn Jésus-Christ. wir leben, Si nous vivons, weil es gibt einen Gott, der uns liebt. parce qu'il y a un Dieu qui nous aime. Dein Vater, deine Mutter Ta mère, ton père kann dich niemand lieben, ne wie Jesus pourra es tut. jamais t'aimer comme Jésus. Deine Geschwister, Tes frères et keiner sœurs, kann dich so lieben, wie Jesus personne es ne tut. pourra t'aimer comme Jésus. Er sagte, Il a dit, ich lasse euch nicht allein. c'est pas de ma propre force. Ich würde euch nicht allein lassen, Je ne veux pas vous laisser seul, aber ich würde den Heiligen Geist mais je schicken. vous enverrai le Saint-Esprit. Er nannte ihn den Tröster. Il appelait le consolateur. Der Tröster. Le consolateur. Tröster. Le consolateur. Heute wirst du getröstet. Aujourd'hui, tu seras Oh, consolé. die uns live verfolgen, Mais heute wirst du vous qui nous getröstet. suivez live, vous serez Amen. consolés. Heute wirst du Tu getröstet. seras consolé. Es gibt jemanden, der Amen. deine Sorge kennt. Il y a quelqu'un qui connaît tes soucis. Diesen Gott kennt deine Sorgen. Ce Dieu-là connaît tes Er soucis. kennt deine Probleme. Il connaît tes Er problèmes. weiß, wie oft du geweint Il hast. sait combien
combien de fois tu as pleuré. Weiß, wie oft du ihn gefleht Il hast. sait combien de fois tu l'as supplié. Weiß, wie viele Leute dich bekämpfen Il heute noch. sait combien de gens te combattent. Weiß das Il heute noch. le sait même Sagt jusqu'à zu dir présent. heute, Il te dit aujourd'hui, ich habe dich nicht je vergessen. ne t'ai pas oublié. Ein Beweis dafür. La preuve pour cela, Du hast den Heiligen que Geist. tu as le Du Saint-Esprit. hast den Heiligen Geist. Ich habe dich nicht vergessen. Je ne t'ai pas oublié. Ich habe dich nicht Je vergessen. ne t'ai pas oublié. Deine Freunde können dich vergessen. Je ne t'ai pas oublié. Deine Freunde können dich vergessen. Tes amis peuvent t'oublier. Dein Mann kann dich Ton vergessen. mari peut t'oublier. Oh, deine Frau kann dich Ta vergessen. femme peut t'oublier. Aber es gibt einen Mann, Mais il y a un homme kann dich niemals qui ne va vergessen. jamais t'oublier. Ob der Wind da ist, Que le vent ob vienne, der Sturm kommt, que la tempête vienne. ist immer da. Il est toujours là. Ist immer Il da. est toujours là. Sein Name ist der Heilige Son Geist. nom est le Sein Saint-Esprit. Name ist der Heilige Son Geist. nom est le Der Saint-Esprit. beste Freund, den du bekommen kannst. L'ami fidèle que tu pourras avoir. Ich spüre eine Heilung heute. Massak. Sanctification, guérison aujourd'hui. Vater, ich danke dir, Père, je te remercie. weil etwas passiert im Herzen deiner Parce Kinder. qu'il y a quelque chose qui se passe dans le cœur de tes enfants. Auch in mein Herz. Dans ton, Auch in mein Herz. même dans mon cœur. Etwas passiert. Quelque chose se passe. Etwas passiert. Quelque chose se Wir passe. glauben an einen großen Gott. Nous croyons à un grand Dieu. Das Unmögliche existiert nicht bei ihm. qui fait l'impossible. Unmögliche existiert nicht. Les choses impossibles se passent. Der Herr ist Gott. L'Éternel est Dieu. Willkommen in sein Haus. Tu viens dans sa maison. Willkommen in das Haus der Lösung. Bienvenue dans la maison des Das solutions. einzige Haus, der die Lösung gibt. La seule maison qui donne les solutions. Und diesen Haus nennt den Herr dein Tempel. Et c'est dans cette maison que le Seigneur agit. Er sagt, das ist mein Tempel. Il dit, c'est ma maison. Ich weiß nicht, wie es dir geht, Je ne sais pas comment tu vas, aber ich spüre den Herr. mais moi je sens sa Er présence. ist in mir. Il est en moi. Und er kann heute etwas tun für uns Et il peut nochmal. faire aujourd'hui quelque chose. Seine Herrlichkeit ist hier. Sa gloire est là. Wenn der König da ist. Sa gloire est là. Wenn der König da ist. Quand le roi est là. Wenn der König da ist. Quand le roi est là. Er ist das Gesetz. Il est la loi. Er ist die Kraft. Il est la force. Er erlöst dich Il délivre in allem. en toutes choses. Er befreit dich Il te rend in libre allem. dans toutes choses. Que ta présence en moi devienne Sein Gegenwart. que ta Sa présence en moi présence. Sein Gegenwart. Sa présence. Betet mit uns live. Betet mit uns. Schließ deine Augen. Wir sind im Prie avec Gebet. nous. Ferme tes yeux et prie. que ta présence en moi devienne réelle. Danke, Jesus. Que ta présence en moi devienne papa. Danke, Jesus. Je veux une autre dimension de toi. Oui, que ta présence En moi devienne réelle. Der Herr wird was tun heute. Présence en moi devienne, je veux Der Tröster, der Lehrer, der Zeuge, die Wahrheit, der Heilige Geist, der Vollführer, der einzige wahre Geist Gottes, der die Wahrheit verbringt. Sein Name ist Jesus. Er ist allein, über allem. Er steht über allem. Sein Name ist über allem. Er ist Jesus Christus von Nazareth. Gott der Herrlichkeit, Gott der Macht, Gott der alles verändert. Halleluja. Halleluja. Empfange ihn, empfange ihn, empfange ihn, empfange ihn, empfange ihn, empfange ihn. Reçois.
Reçois le Saint-Esprit. Reçois le Saint-Esprit. Que le Saint-Esprit se manifeste maintenant. Yes, yes. Marababa sakaye. Robaba sate. Mandarabayaba. Robayaba sakadene. Robayaba sete bokoya. Dass seine Präsenz in uns reell werden soll. Seine Präsenz in uns soll nochmal zum Anfassen sein. Und dass seine Dimension, dass er uns in eine neue Dimension bringt. Ich möchte, dass ihr versteht, was wir singen. Eine neue Dimension. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne palpable. Je veux une autre dimension de toi. Que ta présence en moi devienne réelle. Que ta présence en moi devienne palpable. Que ta présence en moi devienne une autre dimension. Parakletos, Spiritus Santos, le Saint-Esprit, le Paraclet, le Saint-Esprit, der Heilige Geist, der Heilige Geist. Komm, du Tröster, komm, mein Lehrer, du bist der Tröster, Jesus. Du führst uns in aller Wahrheit. Du erinnerst uns, was Jesus gesagt hat. Und du bringst deine Gemeinde zu dem Bräutigam. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Mehr von deinem Verständnis, mehr von deiner Kraft, mehr von deiner Liebe, mein Herr. Mehr von dir, mein Herr, mehr von dir. Danke, Jesus. Merci Jésus. Du bist wahrhaftig, Herr Gott, über allem. Réellement, tu es Dieu au-dessus de tout. Danke für deine Gegenwart. Merci pour ta présence. Er kann alles ändern, liebe Freunde. Il peut tout changer, mes Er kann bien-aimés. alles ändern. Il peut tout changer. Oh, die uns live verfolgen, er kann alles ändern. Même ceux qui nous suivent live, il peut Er kann tout changer. alles. Il peut tout. Verändere mich, mein Herr. Vater, Père, ich bitte, dass der Himmel jetzt öffnet je nochmal. prie que le ciel s'ouvre Nochmal. encore une fois. Danke, Jesus, Merci Jésus, dass wir dich erleben dürfen, parce dieser que nous Ort. pouvons te vivre ici en ce lieu. Halleluja. Vater, du bist kein Gefühl, aber du bist eine Person. Seigneur, tu n'es pas un sentiment, mais tu es une personne. Und wenn du Zeit hast, Et si tu as le temps, und ich weiß, den hast du et je sais que tu l'as, für deine Kinder. pour tes enfants, Oh, komm hinab. et descends. Nimm das, was du nehmen möchtest. Prends ce que tu veux prendre. Ändern das, was du ändern willst. Change ce que tu veux changer. Änder diesen Herz, der vielleicht verhärtet wurde. Change ce cœur, Seigneur, qui est Gib ein enfermé. weichen Herz, Donne un cœur, Gefühl von Liebe un Gottes. cœur rempli de l'amour de Dieu. Derjenige, der sich verändern kann durch dich. Herr. Celui qui peut changer au travers de toi. Vater, ich bitte, Seigneur, je durch prie den Geist Gottes par le Saint-Esprit ganz Deutschland que toute l'Allemagne in eine neue Erweckung zu bringen. reçoit un réveil à Dass nouveau. Deutschland weiß, es gibt einen Que wahren l'Allemagne Gott. sache qu'il y a un Dieu vivant. Oh Jesus, dass Deutschland zurückkommt an seine Wurzeln Jésus, des que l'Allemagne Evangeliums. retourne à ses racines dans l'Évangile. Ich danke dir, weil ich weiß, viele Gemeinden und viele Brüder und Schwestern sind wach und haben die Auferweckung und Je die te dis erleben merci es. parce que je sais que beaucoup ont reçu le réveil et le vivent aussi. Ich danke dir dafür, Jesus. Je te dis merci pour cela. Danke für deine Gegenwart. Merci pour ta présence. Amen. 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 Kannst du wirklich klatschen für diesen Est-ce großen que tu Gott? peux encore vraiment applaudir pour ce grand Dieu? Oh, ich weiß, du kannst besser. Kannst du nochmal für diesen Que tu sais großen encore Gott applaudir encore plus. applaudieren, pour ce bitte. grand Dieu. Amen. Er ist groß. Il est Dieu.
Er ist so groß, Il est grand. dass sogar unsere Mikros Probleme hatten am Anfang. Il est tellement grand que même nos micros ont des problèmes. Evangelium wird gepredigt. L'évangile sera prêché, Ob es regnet oder nicht. qu'il pleuve ou pas. Die Evangelium wird immer gepredigt. L'évangile sera toujours prêché. Unser Herr will das Gute Notre Dieu veut le bon und das Beste für uns. et il veut le meilleur pour nous. Heute unser Thema ist die Gegenwart des Heiligen Geistes. Notre thème, c'est la présence du Saint-Esprit. Oui. Sein Gegenwart. Sa présence, Die Gegenwart la présence des Heiligen du Geistes. Saint-Esprit. Sein Name ist auch Parakletos. Son nom aussi, c'est Parakletos. Pneuma, alles griechisch. Alles in griechisch. Tout c'est en grec Genau. Und auch für Latein Spiritus Sanctus. et en latin, Spiritus Sanctus. Und ein Begriff der Hebräer sagen Ruach. Et autrement, les Hébreux disent Ruach. Ruach oder Ruach. Ruach ou roi. Heißt nichts anderes als Wind oder Geist. Ça veut simplement dire le vent ou l'esprit. Das ist sehr schön. C'est très beau. Guck bitte deinen Nachbarn, Regarde ton der, voisin, der neben dir sitzt. celui qui est à côté de toi. Sag ihm, Dis-le, ich bin gefüllt je suis rempli. von dem Heiligen Geist. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Wer den Geist Gottes hat auf Erde, Celui qui a l'Esprit de Dieu sur terre, wer lebt mit dem Geist Gottes auf Erde, nous vivons le Saint-Esprit de Dieu sur terre. hat schon seinen Himmel vorbereitet. Il a déjà préparé le ciel. Wer mit dem Heiligen Geist lebt, Celui qui vit avec le Saint-Esprit, bereitet seinen Himmel schon in der Erde vor. il prépare déjà son ciel ici sur la terre. Wer mit dem Heiligen Geist lebt, Celui qui vit avec le Saint-Esprit, entdeckt neue Sachen in sein Leben. il découvre des nouvelles choses dans Der sa Heilige vie. Geist ist so wie diesen Schalter in dein Wohnzimmer. Le Saint-Esprit, c'est comme l'interrupteur dans ton salon. Solange alles dunkel ist Aussi longtemps qu'il est und sombre du hast keinen Strom, et que tu n'as pas de du courant, kannst in deine Wohnung reingehen tu peux entrer dans ton oder in appartement dein Wohnzimmer. ou dans ton Du salon. wirst definitiv gegen etwas stoßen. Alors tu vas sûrement te heurter contre quelque chose. Und so ist auch unser Leben. Et c'est comme ça aussi dans notre Wir vie. stoßen, machen Fehler. On se heurte et on fait des erreurs. Aber wenn der Heilige Geist kommt Mais quand le Saint-Esprit und das vient Licht erscheint in dein et que Leben la lumière brille dans ta und du vie machst deinen Schalter, schaltest du an et que tu allumes ton und das Licht interrupteur erscheine, et que la lumière s'éclaire, jetzt siehst du, was du alles hast. alors tu pourras voir tout ce que tu Und as. wenn du siehst, was du hast, Et quand tu vois ce que tu as, kannst du gar nicht neidisch sein auf deinen Bruder oder deine Schwester. alors tu ne peux pas être jaloux de ton frère ou de Du ta wirst sœur. anders sein wie Kain, Tu seras différent de Caïn. weil Kain hat seinen Bruder umgebracht, Parce que Caïn a tué son frère. weil neidisch war, dass Gott seine Opfergabe annahm. Parce qu'il était jaloux que Dieu a reçu son offrande. Das sind Brüder. Ce sont des Das ist frères. ein Bild der Kirche, C'est l'image de l'Église. dass Brüder gegen Brüder sich kämpfen können. Que des frères se Ein Kampf combattent. Aber wenn die Liebe da ist, Mais quand il y a l'amour, du wirst den Heiligen Geist empfangen. alors tu vas recevoir le Und wenn du Saint-Esprit. ihn empfängst, Quand tu le reçois, jetzt wirst du das sehen, was du vorher nie gesehen alors hast. tu pourras voir ce que tu ne voyais pas Du wirst auparavant. feststellen, du bist doch jemand. Alors tu vas reconnaître que tu es quelqu'un. Oh ja, Gott hat Oui. dich so gesegnet mit so vielen Sachen, das Dieu glaubst t'a du gar nicht. béni avec tellement de choses. Es gibt keinen Mensch auf diesem Planeten, der keine Gabe hat. Il n'y a pas une personne sur cette terre qui n'a pas des dons. Gibt es nicht. Il n'y en a pas. Wenn du auch Probleme körperlich hast, Même si tu as des problèmes de santé, lobe Gott, loue Dieu. weil weiß, warum du so bist. Parce qu'il sait pourquoi tu es Es ainsi. gibt einen Grund, warum dich so kreiert Il a hat. une raison pourquoi il t'a créé ainsi. Nicht, weil dich weniger mag, Pas parce qu'il t'aime moins, aber weiß, wohin dich führen soll. mais il sait là où il doit t'emmener. Hättest du Beine und Füße, vielleicht wärst du danach in der Hölle gelandet. Si peut-être tu avais des pieds et des mains, peut-être tu allais aller en enfer. Alles, was Gott tut, ist wunderbar. Tout ce que Dieu fait est bon. Und der Heilige Geist Et le ist Saint-Esprit, der beste Freund, den du haben et kannst. c'est le meilleur ami que tu puisses avoir. Es gibt ein Wort, den Jesus sagte. Il y a une parole que Jésus a dit, Der Freund des Bräutigams. l'ami de l'époux. Das ist der Heilige Geist. C'est ça le Der Saint-Esprit. Bräutigam ist Jesus. L'époux, c'est Jésus. Und der Heilige Geist hilft uns, Et le Saint-Esprit nous so uns zu aide bewahren und Jungfrau bleiben. de nous garder, Dass wir Jungfrau bleiben. que nous restions des vierges, Bis dass der Ehemann uns
entgegenkommt. jusqu'à ce que l'époux vienne vers nous, Der uns annehmen wird, mit uns diese Hochzeit feiern wird. qui va nous prendre et qui va fêter ce mariage avec nous. Jetzt erkläre ich, wollt ihr gerne wissen, wer der Heilige Geist ist, ne? J'aimerais expliquer, est-ce que vous voulez savoir qui est le Wer Saint-Esprit? ist das? Qui est le Man Saint-Esprit? redet viel über ihn. On parle beaucoup, Man versucht zu erklären, woher kommt er. on explique d'où il vient, Aber der Heilige Geist mais le ist Saint-Esprit nichts anderes est rien d'autre als Gott. que Dieu. Amen. Ich erkläre das. Je vais vous expliquer. Ich weiß, viele werden, was ist das jetzt? Beaucoup sont peut-être choqués, mais je vais vous expliquer. Halleluja. Amen. Erstens, Premièrement, Gott Dieu, selber. Dieu lui-même, Sein Name heißt Elohim in Hebräisch. son nom est Elohim en Das hébreu. heißt, mehrere Götter in ein Gott. Ça veut dire plusieurs dieux dans un seul Dieu. Er selber ist Gott. Lui-même est Dieu, Er hat den Sohn il a le Fils und er hat den Heiligen Geist. et il a le Saint-Esprit. Seid ihr dabei bis dahin? Vous suivez jusque-là? Er ist Gott. Il est Dieu, Er hat den Sohn il a le und er hat Fils den Heiligen et Geist. il a le Saint-Esprit. Aber alle drei Personal Mais toutes ces trois personnes ist nur eine Person. sont une personne. Aber alle drei Mais tous les haben trois nicht die gleiche Funktion. n'ont pas les mêmes fonctions. Ich wiederhole. Je répète, Alles, was ich genannt habe, der Heilige Geist, Sohn tous ceux und que j'ai Vater, cités, le Saint-Esprit, le Fils et le das Père, alles ist Gott. ceux-là, tous sont Dieu. Aber Mais alle drei tous les haben trois eine andere Funktion. ont des fonctions différentes. Und alle drei Et tous les haben trois sich entschieden, eines Tages se sont décidés un jour die Welt zu kreieren. de créer le monde. Und wo die die Welt kreierten, Et quand ils ont créé le haben die monde, gesagt, wir wollen einen Mensch machen. ils ont dit on veut faire un homme. Die haben nicht gesagt, wir machen den Menschen nach mein Bild. Ils n'ont pas dit que on va faire l'homme selon mon image. Er sagt, wir werden nach unser Bild schaffen. Ils ont dit on va créer l'homme selon notre image. Dabei war der Vater, Il y avait le der Père, Sohn le Fils und der Heilige et le Geist. Saint-Esprit. Und diese drei Et ces trois, ist nur eine Person. ce sont une Nur die personne. Funktionen sind anders. Mais les fonctions sont différentes. Er kreiert Adam. Il a créé Adam Alles, was in Adam war, et tout ce qui était en man hat Adam, den Status Adam gebaut. on a vu la statue d'Adam. Man kann es nehmen wie das Bild Gottes. Das ist On unser peut Körper. prendre comme l'image de Dieu notre corps. Und die Bibel sagt, Et la Bible dit, nachdem er das gemacht hat, après avoir fait cela, bevor aber der Mensch lebendig wurde, mais avant que l'homme devienne un être vivant, Gott selber Dieu lui-même gab seinen Rauch an den Mensch. a soufflé Er hat dans einmal so l'homme. gemacht, einfach so. Il a soufflé une fois, comme ça, Nicht mehr, nicht weniger. pas plus. Und die Bibel sagt, Et la Bible der dit, Mensch wurde eine lebendige Seele. et l'homme devint un être Er vivant. bekam Seele und Geist. Il a reçu l'âme et l'esprit. Jetzt in diese drei Abteilungen, wo der Mensch wird, Et dans ces trois départements, quand il devient homme, der Heilige Geist le ist Saint-Esprit der einzige von den drei, est le seul des trois der schon von Anfang an der Kreation da war. qui était là dès le commencement de la création. Nicht im Himmel, Pas dans les cieux, auf Erde. sur la Wenn terre. du liest, die Bibel sagt, Quand tu lis ta Bible, te dit, der Heilige Geist war da le Saint-Esprit und er était là. schwebte über Et Wasser. l'Esprit mouvait sur Er les war eaux. schon da. Il était déjà Das là. heißt, der Heilige Geist Ça veut dire le ist Saint-Esprit der wirkliche Eigentümer dieser Erde. est vraiment le propriétaire de cette terre. Ich will, dass ihr ihn gut versteht. Je veux que vous compreniez bien. Er ist nicht irgendwer. Il n'est pas Er n'importe ist qui. nicht ein Geist. Il n'est pas un Er esprit. ist eine Person. Il est une Und personne. in der Wahrheit sagt die Bibel, Et en vérité, la in Bible Mensch dit, ist was? Der dans Geist. l'homme, il y a l'esprit. Johannes 20. Jean 20. Die Bibel sagt Folgendes. La Bible dit dans Jean 20, Ich hoffe, ich bin da richtig, ja. Johannes 20, 20 bis 22. Jean 20, verset 20 au verset 22. Der Heilige Geist war immer da. Le Saint-Esprit était toujours là. Deswegen ist wichtig, seine Gegenwart zu rufen. C'est pour ça que c'est important d'appeler sa présence. Es ist wichtig, dass er in euch lebt. C'est important qu'il vive en vous. Er war von Anfang an da. Dès le commencement, il était Es là. gibt nichts, was kreiert worden ist, außerhalb des Heiligen Geistes. Il n'y a rien qui a été créé en dehors du Saint-Esprit. Er war immer da. Il a toujours été là. Die Bibel sagt, La Bible dit, und als er dies gesagt hatte, da sprach Jesus wiederum, andersrum erklärt hier, zu ihm, Friede sei mit euch, gleich wie mit dem Vater gesandt hat, gleich wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. Amen. Jésus leur dit de nouveau, la paix soit avec vous, comme le Père m'a envoyé, moi aussi je vous envoie. 22. Und Wenn als du- er dies gesagt hatte, Après ces paroles,
rauchte in sie und spricht zu ihnen, empfange den Heiligen Geist. Il souffla sur eux et leur dit, recevez le Saint-Esprit. Was war das? C'est quoi ça? Es war noch nicht Pfingsten. C'était pas encore la Pentecôte. Wie kommt Jesus Comment Jésus darauf, jetzt, gleich, vient sur ceci, auf seine Jünger, sur ses disciples, diesen Jauch zu geben, diesen Atem. d'envoyer ce souffle? Der Einzige, der nicht da war, war Thomas. Le seul qui n'était pas là, c'était Thomas. Sonst alle waren da. Sinon, tous Und étaient là. sagt zu denen, Et il leur dit, wie der Vater mich gesendet hat, comme le Père m'a envoyé, Friede in euch. la paix soit avec vous. Der Heilige Geist kommt nicht rein, wenn keine Friede Le ist. Saint-Esprit n'entre pas quand il n'y a pas la paix. Du musst mit dir Friede schließen. Tu dois avoir la paix. Wisst ihr, es gibt Menschen, die kämpfen mit sich selbst. Nicht Vous mit savez, anderen, il y a mit sich des selbst. hommes qui se combattent eux-mêmes. Er bekämpft sich selbst, ohne Il se Grund. bat avec lui-même. Zerstört sein eigenes Leben, Il ohne détruit Grund. sa propre vie sans raison. Wenn du Friede finden wirst, Si tu veux trouver la paix, der Heilige Geist wird Platz finden in dein Leben. si tu trouves la paix, alors le Saint-Esprit va prendre place dans Er ta wird vie. Platz nehmen in dir. Il va prendre place en toi. Warum? Pourquoi? Weil er will dir helfen. Parce qu'il veut t'aider. Er ist der Helfer. C'est l'aide. Er ist das Beste, was du bekommen kannst. C'est le meilleur que tu puisses avoir. Und hier die Bibel sagt, Et la Bible dit, er gab seinen Atem, il a Jesus, donné son sein Jauch, souffle. sein Hauch. Und einmal hat er das getan. Et il a soufflé une fois. Diese Jünger Et ses disciples haben den Heiligen Geist empfangen. ont reçu le Saint-Esprit. Aber die waren noch nicht getauft. Mais ils n'ont pas encore été Es baptisés. gab keine Taufe. Il n'y avait pas le baptême. Das war erstmal den Heiligen Geist. C'était d'abord le Saint-Esprit. Was hat Jesus hier gemacht? Qu'est-ce que Jésus a fait? Weil er der erste Adam war. Parce qu'il était le premier Er Adam. gab diesen Atem zuerst an seinen Jüngern. Il a d'abord donné ce souffle à ses disciples. Weil er wusste, Parce qu'il savait, das ist die Kirche von morgen. ça c'est ça l'église de demain. Und die müssen erstmal neu erbaut werden. Et eux d'abord doivent être construits, Und nachdem diese rebâtis. Jünger es bekommen haben, Et après avoir reçu, genau wie Adam den Atem bekommen hat, comme Adam a reçu le er wurde souffle, lebendig. il est devenu vivant. Liebe Freunde, Mes amis, diese Jünger wurden lebendig. ses disciples sont devenus vivants. Deswegen in ein paar Kapitel später, C'est pour ça dans quelques chapitres après, Jesus nimmt die zusammen Jésus les und rassemble er sagt, ich muss gehen. et il dit, je dois Es ist partir. ein Vorteil aber für euch, C'est avantageux pour vous dass ich gehe. Warum? que je m'en Der aille. Heilige Geist war schon in Aktion. Pourquoi? Parce que le Saint-Esprit était déjà en Er hat ihm action. schon gegeben an seine Jünger. Il a déjà transmis le Saint-Esprit Also à war ses Jesus disciples. jetzt in diesem Moment ein bisschen überflüssig. Alors, en ce moment, Jésus n'avait plus vraiment d'importance. Ich erkläre das. Je vais vous expliquer. Und er sagt, Et il dit, ich muss jetzt gehen, je dois m'en aller. aber ihr bleibt. Mais vous allez Geht rester. in einen Ort, Allez dans un lieu, zusammen. restez ensemble. Betet in der ganzen Zeit. Priez pendant tout ce temps. Bleibt zusammen. Restez Weil ensemble. ihr werdet meine Zeuge sein. Parce que vous serez mes témoins. Hier erstmal in Jerusalem. Ici, à Und Jérusalem. überall auf der Welt. Et partout dans le monde. Samaria und alles, was er nannte. Dans tous les villes qu'il a Überall auf citées. der Welt. Partout dans le monde. Also derjenige, der den Heiligen Geist hat, Alors celui qui a le Saint-Esprit, er ist ein Zeuge. il est un témoin. Zeuge wovon? Témoin de quoi? Was Jesus getan hat. De ce que Jésus a fait. Amen. Halleluja. Zeuge. Un témoin Wovon? de quoi? Was die Welt nicht glaubt. C'est que le monde ne croit pas. Die Welt kann das nicht fassen. Le monde ne peut pas le Dass comprendre. jemand blind ist. Que quelqu'un est Durch die aveugle Kraft des Heiligen Geistes. et par la puissance du Du rührst nur Saint-Esprit, die Augen. tu touches ses Und der yeux Mann kann wieder sehen. et la personne peut revoir. Das ist neu. Ça, c'est nouveau. Kannten keiner. Personne ne le connaissait. Leute, die sterben. Les gens qui meurent, Und Jesus geht hin. et Jésus y va, Wie dieser Hofbeamter. comme vers ce... Er kam zu Jesus, um zu erklären, Il Jesus, est venu vers Jésus pour meine expliquer. 12-jährige Tochter ist Il a krank, dit, schwer ma krank. fille de 12 ans est malade Und sie ist kurz vorm Sterben. et elle est prête à mourir. Und die Bibel sagt, Et la Bible dit dieser Mann que cet hat homme nicht geschafft, bis zu Jesus anzukommen. n'a pas pu arriver jusqu'à Jésus. Er wurde kurz vor ihm, das ist bei Markus 5, ja? Il est presque arrivé, c'est dans Marc Er 5. kam nah zu ihm. Il a essayé de se rapprocher de Bevor er Jésus. Jesus begegnete, Et avant de rencontrer Jésus, es kommen seine Leute und sagen zu ihm, bitte stör nicht bei den Meister, deine Tochter ist schon
tot. Et les gens sont venus et ont dit que arrête de déranger le maître parce que ta fille est déjà morte. Und Jesus war gesalbt. Et Jésus était oint. Hatte den Heiligen Geist schon von Geburt. Il avait le Saint-Esprit dès sa naissance. Hatte den Heiligen Geist schon von Geburt. Il avait le Saint-Esprit dès sa Oh, naissance. Jesus brauchte nicht den Heiligen Geist. Hatte den Heiligen Il Geist. n'avait pas besoin du Saint-Esprit, il avait le Weil Saint-Esprit. Der Engel kam zu Maria und sagt, du Parce- bist gnädig. L'ange est venu chez Marie, il a Was dit Gnade. que tu as obtenu grâce. Und in dir, Et en du toi, bekommst die Kraft des Heiligen Geistes, der in dir kommen la wird. puissance du Saint-Esprit viendra sur toi. Und wird dich schwanger machen. Et il va te rendre Und enceinte. wird dieses Kind holen. Et le Saint-Esprit va prendre cet Das enfant. heißt, Ça veut dire, Normalerweise, du normalement, hast damit nichts zu tun. tu n'as même rien à voir. Du hast nur Gnade bekommen. Tu as juste obtenu grâce Diesen großen Gott zu bekommen. de recevoir ce grand Dieu. Es ist verwirrend, ne? C'est vraiment troublant. Noch nie gab es in keiner Religion, noch nie, Jamais dass il a ein Gott, existé dans der une oben religion ist, Mensch wird. qu'un Dieu qui était au-dessus, qui se fasse homme. Ich sage euch ein Geheimnis. Mais je veux vous dire un Gott secret. würde alles im Wege bewegen, um nur dein Leben zu retten. Dieu va aller tout faire pour sauver ta vie. Oh ja, alles wird er tun, Il est capable de tout faire damit er dich retten kann. pour te sauver. Am Anfang habe ich sowas nie geglaubt. Au début, je ne Ich croyais dachte, pas. die sind doch bekloppt, diese Je me disais, diese mais ils sont Pastoren. malades, ces pasteurs. Hä? Das ergibt doch keinen Sinn, was Ça er n'a pas erzählt. de sens ce qu'ils racontent. Aber ich sag euch, Mais je vous das dis, Geistliche hat mit Menschen nichts zu tun. c'est que les choses de l'esprit n'ont rien à voir avec la Da, wo chair. der Geist anfängt, die Intelligenz stoppt. kurz. Là où l'esprit Er muss commence, l'intelligence s'arrête. kann das nicht verstehen. Amen. Il ne peut pas le comprendre. Und in der Zeit meines Dienstes Et pendant mon ministère, habe ich mich entwickelt mit dem Heiligen Geist, jahrelang. j'ai grandi avec le Und ich habe Saint-Esprit. gelernt, Et j'ai appris viele Dinge, die du nicht kennst. beaucoup de choses que tu ne connais pas. Halt deinen Mund, Tais-toi. weil du das nicht kennst. Si tu ne connais pas, Verteidige nicht das, was du glaubst zu verteidigen. ne pense pas défendre ce que tu penses défendre. Verteidige Sachen, die du weißt und Erfahrung damit Défends hast les durch choses que Gott. tu connais et que tu as de l'expérience. Wo ich gesehen habe, wie Gott eine Frau, die AIDS hat, wir beten für sie und die AIDS ist weg. Ich habe gedacht, bin ich in falschen Film. Où j'ai vu une femme qui était atteinte du Aber sida et on a prié et le sida est parti. Ich habe für Gelähmte gebetet, die laufen heute. On a prié pour des paralytiques qui Für marchent viele aujourd'hui. Kranken. Combien de In meinem malades? Dienst habe ich die Herrlichkeit und Wunder Gottes Dans erlebt. mon ministère, j'ai vu la gloire de Dieu. Und das hat in mir etwas Neues gegeben. Et ceci a donné quelque chose de nouveau en Ich habe moi. eins verstanden. J'ai compris une chose. Wenn du den Geist Gottes hast, Si tu as l'Esprit de Dieu, ist was ganz anderes als alle anderen. il est différent des autres. Ist was ganz anderes. Il est différent. Ist anders. Il est différent. Ist anders da. Il est différent. Amen. Amen. Non, non, j'ai la... Aïe, aïe, aïe. Ça va. Gloire à Dieu, merci. Amen. Merci. Voilà. Ist anders. Il est Weil différent. durch ihn, Parce qu'à travers de lui, durch ihn ändert sich alles. tout change. Und ändert alles. Et il change tout. Deswegen, dann habe ich verstanden, Alors j'ai compris, der Heilige Geist le ist Saint-Esprit nicht ein Geist nur, n'est pas seulement un aber ist eine esprit, Person. mais c'est une personne. Die Bibel bestätigt das im Neuen Testament. La Bible le confirme dans le Nouveau Testament. Wird traurig. Il est triste. Ein Geist kann nicht traurig sein. Un esprit ne peut pas devenir triste. Er sagt, nimm mir Paulus und Barnabas zur Seite. Il a dit, mettez de côté Paul et Barnabas. Tut mir die zur Seite. Mettez-le de côté. Warum? Pourquoi? Weil ist eine Person. Parce qu'il est une personne. Halleluja. Amen. Ich gehe weiter. Und On durch den continue. Geist, Et par l'Esprit, was ich verstanden habe, ce que j'ai compris, der Geist Gottes, l'Esprit de Dieu, nachdem sich manifestiert hat im Leben auch von Maria, quand il s'est manifesté dans la vie de Marie, das kleine Kind Jesus hatte den Heiligen Geist die ganze Zeit. le petit enfant Jésus avait toujours le wurde Saint-Esprit. 12, Il a eu 12 ging ans. in einen Tempel. Alle haben Il den est allé gesehen. dans le temple, tous Aber l'ont war vu, gefüllt von dem Heiligen mais il Geist. était rempli du Der Heilige Saint-Esprit. Geist ist nicht etwas, was kam, der war immer da. Le Saint-Esprit n'était pas quelque chose qui venait, il était toujours là. Aber jetzt erkläre ich was. Et je vais vous expliquer. Diesen drei Gott, also C'est- der eine Gott in drei, Ce oder Dieu, drei in ein, trois en un Dieu, die drei in ein, le 3 en un, ist so. c'est comme ça. Jeder hat seine Funktion. Chacun a sa fonction. Erstens, Premièrement, der Vater le Père, ist der Heilige. il est le Saint. Der Vater Le Père, ist der Allerheilige. il est le plus saint. Er ist so heilig, Il est tellement dass saint sich nicht mischen kann mit Sünder. qu'il ne peut pas se mélanger avec les Alles, was pécheurs. Sünde ist, Papa bestraft. Tout ce qui est péché, le papa y condamne. Person, Vater Gott ist schwierig.
La personne de Dieu le Père, c'est compliqué. Weil Vater Gott Parce que Dieu le Père, ist Herr. il est le Seigneur. Und ist im Himmel. Et il est aux cieux, Bis heute. jusqu'aujourd'hui. Aber Mais wo sein Kreatur, sein Mensch, où sa créature, l'homme, sein Ebenbild, son image, Adam und Eva, Adam et Ève, Fehler gemacht haben, ont fait des erreurs, rausgeschmissen worden sind von Garten Eden. ils ont été chassés du jardin d'Éden. Müsste jetzt jemand suchen. Ils devaient chercher quelqu'un. Und Gott hat Menschen gesucht. Et Dieu a cherché des hommes. Beweis ist das Alte Testament. La preuve, c'est dans l'Ancien Testament. Viele waren gesalbt, Beaucoup étaient oints. unter anderem Samson. Et Samson, Aber die waren nicht perfekt. mais ils n'étaient pas parfaits. Unter anderem David, der König. Comme David, le roi, Der war König und Prophet. il était roi et prophète, Aber er war nicht perfekt. mais il n'était pas parfait. Man hat Jonas gesucht. Jonas. On a pris Jonas, Nee, Jonas haut lieber ab ans mais Meer. lui, il préfère s'enfuir. Er will gar nicht Evangelium bringen. Il veut même pas prêcher l'évangile. Gott sucht. Dieu cherche. Er hat gesucht. Il a cherché. Elia, Elisa. Et Élisée, Er Elisa, hat die alle gesucht. il les a tous Und cherchés. er hat gesehen, Et il a vu, die können nicht ils ne peuvent pas für meine Kinder sterben. pour mourir pour mes enfants. Ist unmöglich. C'est impossible. Was tat er? Et qu'est-ce qu'il a fait? In sich. En lui, Er hat den nächsten Funktionär. il avait la deuxième Seine fonction. nächste Funktion als Gott Sa prochaine fonction étant que ist Dieu sein Sohn. était son fils. Und sein Sohn, Et son fils, wo man den Mensch kreiert hatte. qui a créé aussi l'homme, Wo man den Mensch, wo die, quand on a créé genau, wo die l'homme, den Mensch kreiert haben, quand on a créé l'homme, Jesus Christus, Jésus-Christ war das Ebenbild vom Mensch. était l'image de l'homme. Bitte gut verstehen. Comprenez-moi Jesus bien. selbst Jésus war das lui-même Ebenbild von Adam. était l'image de Adam. Deswegen sagt die Bibel, Alors la Bible es kommt dit, der zweite Adam. le deuxième Und Adam, dieser zweite Adam et ce deuxième ist der Adam, Original. c'est l'original. Weil der erste Adam Parce que le premier war Adam so wie Gott. était comme Ein Dieu, Bild. l'image de Aber der Dieu. zweite Mais le Jesus, deuxième er war Gott. était Dieu. Amen. Das ist der Unterschied. C'est ça la Halleluja. différence. Das ist der Unterschied. C'est la différence. Und er kommt als Gott. Et il vient étant que Dieu. Weil er Gott Et ist, parce qu'il est Dieu, jetzt regiert er anders. alors il règne autrement. Er hatte den Heiligen Geist. Il avait le Mit Saint-Esprit 12. avec Man 12 hat ans. gemerkt, er ist anders. On a remarqué qu'il était Er différent. war anders, weil der Heilige Geist da war. Il était différent parce que le Saint-Esprit était Wer là. den Heiligen Geist hat, macht immer den Unterschied. Celui qui a le Saint-Esprit fait toujours la Weil différence. er ist gesalbt. Parce qu'il est oint. Amen. Mit 30, À 30 ans, man erfährt, dass Jesus lebt. on apprend que Jésus vit. Auf einmal kommt er und lässt sich taufen von seinem eigenen Cousin Et il Johannes, apparaît et der il se Prophet. fait baptiser par son cousin Jean-Baptiste, Der Prophet. le prophète. Er wurde getauft von ihm. Il a été baptisé. Und an dem Tag, Et en ce jour, Gott öffnet nochmal den Himmel Dieu ouvre encore le und ciel deklariert. et il déclare. Und der Heilige Geist, Et le der Saint-Esprit, immer da war, qui était toujours nimmt nicht là, eine Form vom Himmel, il prend pas la forme du er nimmt ciel, eine Form von einem Tier, der auf der Welt il ist. prend la forme d'un animal qui est sur la terre. Wurde so eine Taube Il est venu une colombe als Symbol, comme un um zu symbole sagen, pour dire, dieser, der jetzt da ist, celui qui est là, das ist meine Person, c'est ma personne. aber als Mensch. Mais étant comme 100% Mensch, 100% homme 100% Gott. et 100% Und der Dieu. Heilige Geist kam als Taube zu Jesus. Et le Saint-Esprit est descendu comme une Und die colombe. Bibel sagt, Et la Bible der dit, Vater im Himmel bestätigt es. le Père au ciel l'a Er confirmé. sagt, der hier Il dit ist mein ceci geliebter Sohn. est mon fils Wo er bien-aimé. das sagte, Quand il a er dit, meint jetzt alle Menschen, weil Adam heißt Mensch. il citait tous les hommes parce que Adam veut Er dire sagt, homme. ab jetzt, Il dit à partir de jeder, der den maintenant, Heiligen Geist bekommt, celui qui va recevoir le ist mein Saint-Esprit beliebter Sohn. est mon fils An ihm bien-aimé. habe ich alles gut gefunden. En lui, j'ai mis toute mon affection. Oh ja, wenn du geliebter Sohn Gottes bist, Si tu es le fils aimé de Dieu, Gott wird deine Sünde löschen. Dieu va effacer tes péchés. Oh ja, Amen. jo ja. Oui. Egal wie du heißt, Peu importe ton egal nom, was du getan hast peu früher, importe ce que tu as fait, Gott wird dich annehmen. Dieu va Und wenn du t'accepter. den Heiligen Geist bekommst, Et quand tu reçois le du wirst ein Saint-Esprit, geliebter Sohn sein. tu seras le fils bien-aimé. Die Bibel sagt, La Bible er ist der dit, Erstgeborene, il est le premier-né damit alle anderen, die nach Jesus kommen, pour que tous ceux qui viennent après werden Jésus gesegnet. seront bénis. Und dieser Mann Jesus, Et cet homme Jésus, er hatte den Heiligen Geist. il avait le Und Saint-Esprit. der Heilige Geist Et le führt Saint-Esprit ihn jetzt in der Wüste. l'a amené dans le désert. Und in dieser Wüste Et dans ce désert, hat er alles getan. il a tout fait. In der Wüste Dans le hat er désert, gefastet. il a jeûné. Du wirst fragen, wie kann ein Gott fasten?
Tu peux dire comment est-ce qu'un Dieu peut Nein, jeûner? nein, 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 das ist Adam. Nicht Non, vergessen. ça c'est Adam. N'oubliez pas. Es ist kompliziert, hein? Oder C'est kommt ihr mit? compliqué. Ou est-ce que vous me suivez? Ich liebe, wenn Leute hoch sind, ganz hoch. Ihr müsst es gut verstehen. J'aime vraiment quand notre intelligence monte. Il faut bien Sein comprendre. Fleisch geht mit. La chair va avec Diesen nous. Fleisch hast du, habe ich. Cette Hat jeder. chair que nous avons, notre Deswegen corps, wird das so Asche. c'est après parce que ça devient la poussière. Das ist nicht wichtig. Ce n'est pas important. Du kämpfst für gar nichts in deinem Tu Leben. te bats pour rien dans la vie. Deine Nase ist schief. Oui, mon nez n'est pas Wen bien et interessiert tu das? pleures. Ça intéresse Es qui? gibt einen Mann, der findet deine Nase schief super schön. Il y a un homme qui schiefe trouve Nase. ton nez très beau. Findet er sehr schön. Il le trouve très beau. Ich kenne einen Bruder, das war. Je connais un frère, c'est vraiment liebt vrai. Frauen, die geschielte Augen haben, so geschielt. Il aime les femmes Geschieden. qui ont les yeux. Oh, ja, ihr guckt eine Operation, aber es gibt Männer, die mögen das. Et vous, Ich hab einen vous pensez à kennengelernt. l'opération. Moi, je connais Ich war un homme qui schockiert, aber aime das stimmt. ces yeux-là. Seht ihr? Vous voyez? Gott wird immer einen Partner für dich finden, Dieu va toujours trouver un partenaire pour toi, der dich so liebt, wie du bist. qui t'aime comme tu es, Mit deinen Fehlern. avec tes erreurs. Weil kein Mensch ist perfekt. Parce qu'aucun homme n'est Wir kommen parfait. alle mit unseren Fehlern. Tous nous venons avec nos Deswegen erreurs. brauchen wir den Heiligen Et pour Geist, ça, nous avons besoin du um Saint-Esprit stark zu sein, pour être fort, perfekt zu pour werden. devenir Aber durch parfait, den Geist Gottes. mais par l'Esprit de Und Dieu. dieser Jesus Et ce Jésus, hat dann alles erfüllt. Warum? il a tout accompli. Pourquoi? Ging fasten, Il est allé aber jeûner, mit dem Geist Gottes. mais avec l'Esprit de Wo er den Dieu. Satan, die Versuchung Satan besiegt hat. Quand il a vaincu la Bible tentation sagt, du diable, la Bible dit, Er kam raus il est ressorti, und er wurde wie begleitet oder wie Bekleidet. bekleidet, il a ja. été revêtu, Begleitet von dem Heiligen Geist. il a été revêtu par le Saint-Esprit. Diese Frage habe ich mir jahrelang gestellt. Et Wie je me geht suis das? posé cette question pendant des années. Comment? Wenn du den Gegenwart des Heiligen Geistes bekommst, Si tu reçois la présence du Saint-Esprit, lerne etwas. apprends quelque chose. Jeden Tag Chaque jour, wirst du dazu lernen. tu vas apprendre à nouveau. Der Heilige Geist zeigt dir jeden Tag, Le Saint-Esprit te montre in chaque welche jour Dimension er dich führen und leiten kann. dans Jeden quelle Tag. dimension il peut t'amener. Jeden Tag. Er weiß es. Chaque jour, il le sait. Er weiß, wie er dich führen und leiten Il kann. sait comment il peut te conduire. Und genau das ist es auch heute. Et c'est ce qu'on Und dit deswegen erkläre aujourd'hui. ich den Vater. Et j'explique le Père. Seine Handlung, seine Funktion Sa fonction, ist, er ist heilig. c'est qu'il est saint. Deswegen könnte er nicht runterkommen. C'est pour ça qu'il ne pouvait pas Er descendre. musste jetzt den zweiten. Il devait envoyer le Es deuxième, ist selbst, der Jesus war. lui-même qui était Jetzt Jésus. kommt Jesus selber, Alors Jésus lui-même der vient, Mensch, raus. l'homme qui sort, Er war würdig, et lui il était digne. weil dieser Jesus, Parce que ce Jésus, sein Name ist Yeshua. son nom est Was nicht Yeshua, bedeutet, oder Messias, ce qui veut dire le Messie, bedeutet der Retter. le Sauveur. Und dieser Jesus jetzt, Et ce Jésus maintenant, der Sohn, le Fils, ist gekommen, um den Mensch zu retten. est venu pour sauver l'homme. Aber wie? Mais comment? Mit einem Tausch. Avec un échange. Sein Leben gegen unser Leben. Sa vie contre notre vie. Sein Leben gegen unser Leben. Sa vie contre ta vie. Er hat nicht gesündigt, damit die Sünde dich nicht beherrscht. Il n'a pas péché pour que le péché ne te domine pas. Er ist arm geworden, damit du reich wirst, sagt die Il, Bibel. il est devenu pauvre pour que toi tu sois riche. Er ist nicht im Krankenhaus geboren, damit du vielleicht heute im Krankenhaus geboren Il werden n'est pas kannst. né dans l'hôpital pour que toi tu puisses naître à l'hôpital. Irgendwo ist er geboren worden. Il est né quelque part, Neben Tieren. dans la Das bergerie, hätte kein Heim. comme s'il n'avait pas de Und das maison. war sein Haus. Et c'était sa maison. Deswegen sagt die Bibel c'est pour oder ça. Paulus, L'apôtre Paul eure dit Körper ist der Tempel des Heiligen Geistes. que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Gott braucht kein Haus, kein Gebäude, keine Dieu n'a Kirche pas wie hier. besoin d'une Diese maison, d'un Gebäude. bâtiment, ce Er bâtiment. braucht das Il nicht. n'a pas besoin de ça, Aber er braucht dich. mais il a besoin de toi. Er braucht dich, Il a besoin de damit toi. die Dinge sich ändern kann. Pour que les choses puissent changer. Deswegen dein Körper, C'est pour ça ton corps, behalte es gut. garde-le bien. Weil Jesus hatte dieselbe Körper, die du hast. Parce que Jésus aussi avait ce même Oh ja, corps er que hatte nous genau avons. die Bedürfnisse, die du hast, die Il gleiche avait aussi Bedürfnisse. les désirs que toi tu avais. Aber der Geist Gottes war stark in ihm. Mais l'Esprit de Dieu était fort en Er konnte lui. nicht Böses tun. Il ne pouvait pas faire le Er mal. konnte nicht lügen. Il ne pouvait pas Aber mentir. heute Christen lügen. Mais aujourd'hui, les Einfach. chrétiens mentent très facilement. Wisst ihr warum? Vous savez Wir pourquoi? haben den Heiligen Geist nicht. Parce qu'ils n'ont pas le Saint-Esprit. Wenn du ihn hast, Quand tu as le Saint-Esprit, einmal du lügst, quand tu mens une fois, dein Geist schreit schon. ton esprit crie. Was hast du getan? Qu'est-ce que tu as fait? Wieso machst du das? Pourquoi tu fais cela? Du wirst niemals gut schlafen an den Tag. Tu ne vas jamais bien dormir ce jour. Amen. Wenn es immer passiert, Si ça passiert t'arrive, ist, dann hast du den Heiligen Geist. alors tu as le Saint-Esprit. Halleluja. Amen. Mein Gott. Und dieser
Jesus, Et Jésus, war König. il était roi. Der Vater Le Père ist heilig. est saint. Und wisst ihr, wo er wohnt? Et vous savez où il habite? Im Himmel aktuell. Dans le ciel Der actuellement. Sohn Le ist Fils runtergekommen. est descendu. Er hat die Welt gerettet. Il a sauvé l'humanité. Er hat sein Blut gegeben. Il a versé son sang. Gott hat uns erkauft durch sein Blut. Dieu nous a rachetés. Jésus nous a rachetés par son sang. Er hat wieder alles repariert zwischen Gott, zwischen Vater und Söhne, also wir auf der Erde. Il Menschen. a réparé la relation entre Dieu et ses enfants sur terre. Aber aktuell, Mais actuellement, unser Herr Jesus notre Jésus, ist nicht auf Erde. il n'est pas sur terre. Oh, ihr liest doch die Bibel, oder? Vous lisez la Bible, n'est-ce pas? Was hat er gesagt? Qu'est-ce qu'il a Ich dit? gehe zum Vater. Je vais vers le Père. Ich bereite einen Platz für euch alle. Je prépare une place pour Das heißt, vous. momentan, wo wir gerade jetzt reden, Actuellement, comme on est en train de er parler, bereitet weitere Plätze. il prépare des places. Und er sitzt am Rechten vom Herrn. Et il est assis à la droite du Père. Und was tut er? Et qu'est-ce qu'il fait? Er führt Fürbitte für uns. Il intercède pour nous. Du hast den besten Person, der für dich betet, Tag und Tu as la Nacht. meilleure Sein Name personne ist qui prie pour Jesus. toi jour et nuit. Et son nom, Christus. c'est Jésus-Christ. Du hast einen Amen. Fürbitter. Tu as un intercesseur. Oh, wenn man nicht für dich in der Gemeinde betet, Si on ne prie pas pour toi ici à du sollst l'église, wissen, es gibt alors Jesus. sache que Jésus est Und er là. betet jeden Tag für Et il dich. prie chaque jour pour toi. Auch ich als Pastor, ich kann vergessen, für dich zu beten. Même moi, le Ich kann pasteur, je vergessen. peux oublier de prier pour Aber toi. es gibt jemanden. Mais il y a quelqu'un. Sein Name ist Jesus. Son nom, c'est Jésus. Er war 100% Mensch, Il était 100% homme, 100% Gott. 100% Dieu. Und er betet für uns. Et il prie pour nous Bis heute hin. jusqu'aujourd'hui. Aber er ist nicht mehr hier. Mais il n'est plus Er ici. ist wo? Il est où? Himmel. Au ciel. Jetzt kommt der dritte. Maintenant, le troisième vient. Das ist der Heilige Geist. C'est le Saint-Esprit. Seine Präsenz. Sa présence, Der Name ist der Helfer, son nom, c'est l'aide, der Tröster. le consolateur. Er ist da. Il est là, In seiner Göttheit. dans sa divinité. Voilà. Er kommt von Gott Il und vient ist es de in Dieu. seiner Göttheit. Et il est dans sa divinité. Ist er aktuell Il est actuellement der Einzige, le seul der auf Erde ist. qui est sur terre. Ist der Heilige Geist. C'est le Saint-Esprit. Der Einzige, Le der seul in dir wohnen kann, qui peut habiter en ist der toi, Heilige Geist. c'est le Der Saint-Esprit. Einzige, Le seul der das Meer deines Lebens, dein rote Meer deines Lebens trennen kann, qui peut ist der Heilige séparer ta mer Geist. rouge, c'est le Saint-Esprit. Der Einzige, Le der seul dich heilen kann, qui peut te guérir, ist der Heilige Geist. c'est le Saint-Esprit. Warum? Pourquoi? Jesus sagt, Jésus dit, er wird kommen il va venir und er wird euch, wie heißt es nochmal? Er wird wiederholen das, was ich euch je gepredigt und gesagt habe. et il va répéter ce que moi je vous ai prêché. Er wird euch formen. Il va vous former. Er wird euch Kraft schenken. Il va vous donner de la force. Er wird in euch etwas Neues Il kreieren. va créer en vous quelque chose de nouveau. Ihr werdet nicht mehr irgendwelche Person sein. Vous n'allez plus être n'importe quelle personne. Liebe Freunde, Mes amis, das ist, was ich heute predige ce que je prêche aujourd'hui, oder belehre. et ou bien ce que Das, was ich j'enseigne, gerade zeige, ce que je vous montre, ist kapital c'est très important in unser christliches Leben. dans notre vie chrétienne. Sehr kapital. C'est très important. Der Heilige Geist Le ist der Saint-Esprit Geist. et Und wenn die l'Esprit. Bibel sagt, Et si la Bible die dit, Wahrheit in einem Mensch il était dans l'homme, ist der Geist. Das heißt- en vérité, dans l'homme, il y a Das heißt, l'Esprit. wo Gott ist, Ça veut dire que là où Dieu Gott est, Vater, Dieu le Père, Sohn il y a le Fils und Geist. et Das l'Esprit. heißt, wer von den drei Qui des trois ist die Wichtigkeit in diesen Göttlichkeit? est le plus important dans cette divinité? Alle drei sind wichtig. Tous les trois sont Aber importants. der allerwichtigste Mais le plus important, ist der Heilige c'est Geist. le Deswegen Saint-Esprit. sagt Jesus, C'est pour ça que Jésus du dit, kannst gegen alles sündigen, tu peux pécher contre tout, aber nicht gegen den mais Heiligen pas Geist. contre le Es Saint-Esprit. gibt keine Entschuldigung. Il n'y a pas de pardon. Amen. Das ist hart. Ça, c'est Als ich vraiment das gelesen dur. habe, ich gesagt, diese Bibel. Quand j'ai lu, j'ai dit, mais la Bible, Die Bibel pourquoi? will mich wieder kriegen. Nein. Ça veut encore me rattraper. Ich Pourquoi? frage meinen Pastor. J'ai posé la question à frage mon meine pasteur. Professorin in der Schule. J'ai demandé au professeur à l'école. Erklär mir mal diese J'ai Sache. dit, Ich verstehe das immer expliquez-moi noch. cette chose, je ne comprends pas. Weil der Heilige Geist Parce que le ist diese Saint-Esprit, absolute Person Gott. c'est vraiment la personne absolue de Dieu. Absolut. La personne Wenn ich vraiment sage absolue de absolut, Dieu. Si je dis absolu, wie in dir ist nicht dein Körper, weil es wird doch fallen. comme en Das wird- toi, c'est das pas wird zu seulement le Asche. corps. Parce que le corps va redevenir Dein poussière. wahre Ich Ton vrai ist toi, das, was drin ist in c'est ce dir. qui est en dedans Und de das toi. wahre Ich an Gott C'est le vrai Dieu, ist der Heilige Geist. c'est le Saint-Esprit. Deswegen seht ihr, C'est pour ça que vous wenn voyez, seine Anwesenheit da ist, quand il y a sa présence, alles ändert sich. toutes les choses changent. Atmosphäre ändert sich. L'atmosphère Das change. Gebet ändert La sich. prière change. Predigt ändert sich. La prédication change. Gottesdienst ändert sich.
le culte Und change. heute aktuell, Et aujourd'hui, viele Gemeinden brauchen den Heiligen Geist. beaucoup d'églises ont besoin du Wie Saint-Esprit. kann eine Gemeinde bestehen ohne den Geist Gottes? Comment une église peut résister sans Es ist l'Esprit de Dieu? unmöglich. C'est Guck impossible. mal, was alles der hat. Écoutez ce qu'il a. Wir werden nächstes Mal weitermachen. Nous allons continuer Guck mal alles, was er prochainement. hat. Regardez un peu tout ce qu'il a. Er hat Frucht des Geistes. Il a le fruit de l'Esprit. Er hat die neuen Gaben. Il a les 9 dons. Hey, die neuen Gaben. Les 9 dons. Gabe der Erkenntnis. Le don de connaissance. Das ist Wahnsinn. C'est vraiment merveilleux. Wisst ihr, was eine Gabe das ist? Vous savez, c'est quel don ça? Gabe der Forschung des Geistes. De discerner les esprits. Das ist Wahnsinn. C'est vraiment Das heißt, merveilleux. wenn du ihn hast, Ça veut dire que quand tu l'as, und das haben viele Frauen, et beaucoup de femmes ont die cela, in Christus sind qui natürlich. sont en Christ, Frauen sind sensibel am Heiligen Geist. les femmes sont très sensibles envers le Saint-Esprit. Oh ja, Oui, wir Männer, wir überlegen viel. nous les hommes, on réfléchit beaucoup. Aber eine Frau, Mais une femme, wenn die einmal spürt, quand elle sent une fois, deswegen liebe Männer, c'est pour ça les hommes, wenn ihr verheiratet seid quand vous êtes mariés und deine Frau ist eine Christin et ta femme est chrétienne, und sie ist wirklich Christin, ne? elle est Wahre vraiment Christin. chrétienne, une vraie chrétienne. Wenn sie jemanden nicht spürt, Si elle ne ressent pas das heißt, quelqu'un jemand kommt nach Hause und sie sagt, et quelqu'un vient à la maison, elle te dit, ça va pas. mein Mann, diese Mann da, oder Cette Frau, personne ou bien cet homme ou cette femme, pass auf, fais attention. die spüren immer richtig. Les femmes ressentent toujours. Sehr, sehr oft, 90% 90% des femmes spüren immer wichtig, diese Mann oder diese ressentent Person ist nicht toujours gut. quand quelqu'un Deine n'est pas Tochter kommt bon. mit einer Freundin rein. Ton enfant entre avec une copine. Mama spürt was. La maman ressent quelque Das heißt, chose. und wenn sie Christin ist, ne? Et si elle est chrétienne, Das heißt, sie spürt, ça veut dire qu'elle ressent etwas ist nicht gut mit dieser quelque Freundin. chose n'est pas bien dans cette Und es dauert copine. nicht lange, deine Tochter fängt an zu rauchen. Et ça va pas prendre beaucoup de Trinkt. temps. Ton enfant commence à fumer, commence à boire. Und dann denkst du, hab ich gewusst. Et tu dis, je savais. Das ist der Heilige Geist. C'est le Saint-Esprit. Er spricht in dir. Il parle en toi. Er weiß. Il sait, Bitte, liebe Kinder, mes enfants, wenn Mama und Mutter etwas bemerken, que si vos parents ressentent quelque ich kenne das chose, früher gesagt, die müssen wir übertreiben. moi aussi je sais, je dis, bah, ils exagèrent toujours. Heute bin ich Vater. Aujourd'hui, je suis père. Jetzt weiß ich, was sie meinten. Et je sais ce qu'ils disaient. Halleluja. Amen. Ich habe sie bekämpft, aber heute weiß ich, Je was sie les ai meinten. combattus, mais aujourd'hui, j'ai compris. Ich habe gedacht, die sind alt, die haben keine Ahnung. Et je Die dis, sind nicht ils ne savent aktuell. rien, ils sont démodés. Danke, dass der Heilige Geist immer aktuell ist. Merci parce que le Saint-Esprit est toujours dans le temps. Halleluja. Amen. Er ist immer aktuell. Il est toujours Der actuel. Heilige Geist ist die Kraft, die wir brauchen. Le Saint-Esprit est la force dont nous avons Die besoin. Person, die wir brauchen, La personne dont nous avons ist besoin, der Heilige c'est le Geist. Saint-Esprit. Und ohne ihn Et sans le können wir nicht da Saint-Esprit, ankommen, wo wir ankommen on ne peut möchten. pas arriver là où on veut arriver. Halleluja. Amen. Der Heilige Geist wird uns helfen. Le Saint-Esprit va nous aider. Ich möchte, wir sind jetzt am Ende. Nous sommes presque à la fin. Ich möchte, dass du weißt, Je veux que tu saches, nur der Heilige Geist, seulement le Saint-Esprit, nur der Heilige Geist seulement le führt Saint-Esprit sich zum Sohn. peut te ramener vers le Wir Fils. können Dämonen verjagen, nur im Namen von wem? Comment est-ce qu'on peut chasser les démons? Seulement au nom de Jésus. Nur im Namen Jesus. Seulement au nom de Jésus. Versteht ihr das? Vous comprenez? Deswegen der Heilige Geist Le Saint-Esprit, ist liiert, il est verbunden, lié, il est ist attaché, eins il est un mit Jesus. avec Jésus. Deswegen kann Jesus zurückgehen. C'est pour ça que Jésus peut rentrer. Und der Sohn kann anfangen, für uns vorzubereiten. Warum? Et Er le ist Fils unser Bruder, peut unser großer préparer Bruder. des choses pour nous parce que c'est notre frère, c'est notre grand Er frère. bereitet alles vor, Il prépare tout pour nous. damit, wenn du nicht mehr auf dieser Welt bist, Pour que quand tu n'es plus sur cette terre, damit du einen Platz findest im que Himmel. tu trouves une place au ciel. Der Heilige Geist Le wird Saint-Esprit jetzt, in diesem Moment, den ich rede, maintenant, au moment où je parle, wird jetzt il va etwas in maintenant dein Leben tun. faire quelque chose dans ta Wenn vie. du glaubst, Si tu crois, steh auf alors und lève-toi sag et dis Amen. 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 Ich glaube an das Wort. Crois à la parole. Halleluja. Amen. Er wird Dinge verändern. Il va changer les choses. Er ist lebendig. Il est vivant. Da, wo keiner kann, Là où personne ne peut, Heiligen Geist kann. le Saint-Esprit peut. Im Haus von Cornelius, Dans la maison de Corneille, im Haus von Cornelius, dans la maison de die Corneille, Bibel sagt, la Bible man hat dit, Petrus gesucht. on a cherché Pierre. Petrus kam Pierre est in venu diese Familie, dans cette famille wo die Mitarbeiter dabei waren. où même les travailleurs étaient là. Nachdem Petrus gepredigt hat, Après que Pierre ait prêché, diese Familie kannten Gott, den Vater, cette famille connaissait Dieu le Père. kannten den Sohn Ils Jesus, connaissaient le Fils aber die Jésus, kannten den Heiligen Geist mais ils nicht. ne connaissaient pas le Und wo der Saint-Esprit.
Heilige Geist kam, Et quand le Saint-Esprit est alle venu, Dinge verändern toutes sich. les choses ont changé. Heute will ich, dass du dein Leben auf den Aujourd'hui, Kopf je veux stellst. que tu changes ta vie. Ich will, dass du in dein Leben hineinsprichst. Je veux que tu bouleverses ta vie, que tu parles à ta Wenn vie. du den Heiligen Geist hast, Si tu as le du Saint-Esprit, kannst dein Leben jetzt mit das Wort Gottes verändern. tu peux changer maintenant avec la parole de Dieu ta vie. Gott wird jetzt was kreieren. Dieu va créer quelque chose. Wird was kreieren in dir. Il va créer quelque chose en toi. Und du wirst ihn nicht nur spüren. Et tu vas pas seulement le ressentir. Du wirst ihn nicht nur spüren. Tu vas pas seulement le Sondern die ressentir, Kraft wird auf dich sein. mais la puissance sera sur Ich toi. bin hier in Aachen groß geworden. Moi, j'ai grandi dans cette Ich habe ville. viel gesehen, viel J'ai erlebt. vu beaucoup, j'ai vécu beaucoup de Und ich choses. glaube, ich habe noch nicht alles erlebt. Et je pense que je n'ai même pas encore tout vécu. Aber was ich erlebt habe, Mais ce que j'ai déjà vécu, ich habe gesehen, wie Leute hoffnungslos hier in Aachen j'ai rumgehen. vu comment les gens vivent sans espoir dans cette ville. Ohne Hoffnung, Sans espoir, ohne Ziele, sans but. einfach drauf. Ils vivent simplement pour So vivre. läuft das nicht. La vie n'est pas Wenn du comme den ça. Heiligen Geist hast, Quand tu as le wird dich Saint-Esprit, inspirieren. il va t'inspirer. Wird dir zeigen, welchen Weg du nehmen Il va te sollst. montrer le chemin que tu dois prendre. Wird dich lenken. Il va te Und conduire. einmal bist du in seinen Weg, Et quand tu es sur son chemin, halte fest. alors tiens-le. Am Ende À la fin, wirst du immer siegen. tu seras toujours vainqueur. Egal was passiert, Peu importe ce qui se du wirst passe, immer siegen. tu seras toujours vainqueur. Okay, wir werden beten. Nous allons Gott segne prier. sein Wort. Que Dieu bénisse sa Und alle, die parole. dabei sind und Et live que dabei tous ceux sind, qui étaient là, qui étaient live, Gott segne euch im Namen Dieu vous Jesus. bénisse au nom de Die uns Jésus. verfolgen, Gott segne Pour euch ceux im qui nous Namen suivent, Jesus. que Dieu vous bénisse. Bleibt im Hände Gottes Restez entre les und der mains de Heilige Dieu. Geist wird euch führen. Et le Saint-Esprit va vous Ich bete conduire. im Namen des Herrn. Je prie au nom de Sei Jésus. gesegnet, Soyez sei bénis. geschützt Soyez und die protégés. Kraft Gottes Et que la puissance soll de euch Dieu, packen, que vous garde, euch vous leiten. saisisse, vous conduise, euch helfen qui vous aide. und ihr werdet frei sein. Et vous allez être Im libre. Namen Jesus. Au nom de Jésus. Der Geist Gottes wird euch leiten. Le Saint-Esprit va vous conduire. Empfange seine Liebe, Recevez son amour, seine Freude, sa joie, seine Ruhe, sa paix seine Friede et sa und die tranquillité Kraft et la force im Namen au Jesus. nom de Jésus. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Amen. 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 Halleluja. Amen. Gott ist wunderbar. Dieu est bon. Gott ist wunderbar. Dieu est Wenn du merveilleux. glaubst, erhebe deine Hand. Si tu crois, alors élève tes mains. Wir werden beten. Nous allons prier. Oh ja, wir nehmen uns diese 5 Minuten. Nous allons prendre ces 5 minutes, Oder 10, egal. même 10. Wir werden beten. On va prier.